Nyi sha jaˇ leh yaˇ ehˉ, ngaˬ hui a liꞈ hkawˇ ka maˍ laˇ ve maˇ k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ chi haꞈ lu diˬ jaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui yaˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ ve teˇ hkehꞈ maˇ chehˇ tcuh gaˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha hk'aw uiˍ la taˇ la leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw nyi ma haꞈ haˉ tuˬ ve, oˇ ve teˇ hkehꞈ mawˬ gaˇ leh, hk'e te G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi leuˉ leh, yaꞈ nyi Sunday school liꞈ henˇ yaˇ hk'a biˇ chehˇ a law leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Leuˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve Sunday school yaˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ leh TRCC kaꞈ ngaˬ hui geh laˬ leh G'uiˬsha geh g'a ga chiˇ mvuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, dawˇ nawˇ ve chi teˇ maˬ ce G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aw keu laˇ ve, nawˬ ca dawˇ nyi, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ puiˉ k'o le, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw shaˍ leuˉ leh, yehˬ ka cawˬ ve, yehˬ ka ca ve teˇ moˍ le, dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Nawˬ yehˬ ka taˍ htaˇ ve awˬ nyi kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ k'o, shaˍ leuˉ leh, yaˇ miˇ teˇ moˍ k'o, a yehˇ te jaˇ le. Yehˬ ka taˍ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ, maˇ heˆ k'o yawˇ hui ve hpiˇ sheˍ ve awˬ nyi teˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ nawˇ leh k'o, teˇ yaꞈ yaꞈ k'ai k'oˆ ma. Chi htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ. Dawˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a hk'e le keu laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ma. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ ve G'uiˬsha keu laˇ ve a htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ puiˉ k'o, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ pa taw leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ a shaꞈ kawˇ chi kawˇ hk'awꞈ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ ca piˇ ve yawˇ a shaꞈ 75 hk'awꞈ htaˇ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ma. Yawˇ 75 hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a htoꞈ ma piˇ a le ka tiꞈ shaˉ ca. Oˇ htaˇ yawˇ 75 hk'awꞈ htaˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Chaw ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, miˬguiˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ kawˇ chi kawˇ hk'awꞈ htaˇ yawˇ cawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve ka tiꞈ shaˉ ca yawˇ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha piˇ ve chi miˬguiˬ piˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ piˇ tuˬ, leuˉ leh shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve, yawˇ chi ve teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ leh yawˇ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw dawˇ nawˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Leuˉ leh Aˍbraˍhanˍ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha piˇ ve shehˆ ceuˬ chi le, miˬguiˬ chaw ceuˬ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ shu awˬ pon, miˬguiˬ leh shu awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ lawˉ puiˉ chi awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a cawˬ sheˍ k'oˆ ma. Hteˇ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ma yehˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ piˇ ve biˇ la tuˬ. Hk'e te yaꞈ nyi Sunday school ve awˬ nyi, yaˇ ehˉ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ pa taw, hk'a dehꞈ na tcuh g'a tcuh gaˇ, G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha faˉ ve cuˇ yiˍ teˇ g'uiˬ, yaˇ teˇ caˉ te leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ, yaˇ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'aw ka ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn, bon maˍ ve liꞈ laiˉ g'aˇ g'a kaˇ jaw leh, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ k'ai ve. Hteˇ k'oˆ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve chaw, heh puiˉ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw liꞈ aꞈ peuˬ k'oˆ ma. Heh puiˉ hk'aw liꞈ te leh, Yawˇshuˆ liꞈ loꞈ e hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ca g'aw k'o, Yawˇshuˆ liꞈ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ bawˆ loꞈ e ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ bawˆ loꞈ e ve, bon maˍ ve liꞈ chaw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Heh puiˉ hk'aw te leh Yawˇshuˆ liꞈ loꞈ e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve liꞈ chaw awˬ kaˍ laˇ ca chehˇ la tcuh ve. Chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha a hk'e le maˇ dawˇ maˇ gaˬ leh yawˇ hk'e le hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca g'aw k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ te leh Yawˇshuˆ liꞈ hk'aw loꞈ e hpehꞈ ve. Bon maˍ ve liꞈ chaw, taꞈ iˉ teˇ kaˬ ceh tiˉ chehˇ a k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma le, bon maˍ ve liꞈ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ k'o, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ tzuhˆ maˍ piˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw awˬ meh chaw bon maˍ ve liꞈ tawˆ la yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te maˍ piˇ tuˬ loˍ le k'oˆ lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ oˇ teˇ g'uiˬ chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e mehˍ. Oˇ teˇ moˍ, Heh puiˉ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˇ jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ k'o maˇ na ve, oˉ k'oˍ heh ve, G'uiˬsha maˇ loꞈ e tcuh Moˉseˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ yawˇ nyiˇ g'aˇ ceh g'a loꞈ e ve. Hk'e te awˬ kaˍ awˬ nu cuˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e k'o hk'aˬ hk'e ve le chaw le k'oˆ k'o, heh puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ k'o chaw oˇ teˇ g'uiˬ chaw yaˇ ehˉ shiˍ k'oˆ ma. Hk'e chi teˇ hkui chaw yawˇ loꞈ e te ve, chaw awˬ suhˉ teˇ co e k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e chaw awˬ suhˉ teˇ co e chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ka tiꞈ shaˉ ca hk'a tawˍ lehˆ g'a na g'a shiˍ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh Moˉseˍ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ chaw nyiˇ co e teˇ co e ve chaw mehˍ. Teˇ nyi k'o yawˇ cawˇ ve Hkaˍnanˍ venˇ hk'aw loꞈ e k'o, yawˇ maˇ te yaꞈ tuˬ naˉ, G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ tuˬ naˉ, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ ca k'oˆ ve yawˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a tuˬ naˉ awˬ bon awˬ shinˉ. Chi htaꞈ pa taw, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui ca g'aw teˇ htaˇ, Bon maˍ ve liꞈ 6, kawˇ 6 leh kawˇ hk'a gaˬ, yaˇ ehˉ maˍ ve caˉ daꞈ ve, 11 kaꞈ ca g'aw, ka naˉ uiˍ 11, ehˉ 18 leh 20 kaꞈ hk'a suhˉ e yoˬ. Chi hk'e te maˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a geh henˇ shiˍ a le. Ngaˬ hui yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a maˍ cawˇ le. Hk'e te yaˇ maˍ tuˬ ve a shu ve awˬ vuiˬ le. Hk'e te hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a maˍ le. Chi ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ ngeh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a geh henˇ shiˍ gaˇ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ maˍ piˇ ve le. Yaˇ maˍ piˇ chaw naˍ baꞈ teˇ k'o, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a peˍ g'a pa piˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh, ka naˉ ve 8 hk'awꞈ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh, naꞈ k'aꞈ pu hpeh tsuhꞈ k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve hk'a dehꞈ liꞈ mehˆ hk'aˇ suh g'aꞈ te yoˬ. Liꞈ hpu yuˬ leh hpeh tsuhꞈ ve, Liꞈ hpu yuˬ leh puˇ tuˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 5 hk'aw ca g'aw nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ, Saˍduˆkehˇ teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh puˇ tuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ g'oˇ la k'o, uˉ nawˬ nehˆ caˉ daꞈ k'oˆ ma, dawˇ hk'aˇ caˉ daꞈ k'oˆ ma. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw ca g'aw nyi, co ha hpawˇ ve maꞈ k'oˆ uˉ k'oˍ shiˍ teˇ hk'aˇ taˍ ve, hk'e te dawˇ hk'aˇ k'o a yehˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi teˇ g'uiˬ le, yehˬ maˇ k'oˆ, kaˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ chi mehˆ shiˍ, mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, nyi maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ geh hpehꞈ tawˆ la k'oˆ ma. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Dawˇ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la deˇ deˇ yoˬ. Dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o hpehꞈ tawˆ la maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yaˇ chi awˬ peˍ pa tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ awˬ hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ awˬ hk'e le k'ai tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ lawˉ maˇ peˍ maˇ pa sheˍ leh, ngaˬ hui dawˇ awˬ hk'e le maˇ hpehꞈ la, ngaˬ hui dawˇ awˬ hk'e le maˇ k'ai. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ peˍ pa tcuh gaˇ k'o, te liˇ te hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve caˇ ve dawˬ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw shaˉ yaw maˇ k'oˆ, chi hk'e le peˍ pa tcuh gaˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ lawˉ g'a pa sheˍ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ taˍ paw tawˆ la ve, te leh 16 hk'awꞈ, 11 hk'awꞈ hk'aˇ hk'a gaˬ chi yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˇ la chehˇ k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi. Hk'e yawˇ uˉ nawˬ nehˆ chi henˇ shiˍ vaˇ jaˇ ve k'o, tawˇ g'a puiˉ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ hk'e le meh. Nawˬ teˇ yaꞈ yaꞈ ca k'oˆ piˇ a, ca eˍ piˇ a k'o, teˇ shiˉ peuˬ k'a, teˇ ha pa hpaˍ k'a yawˇ dawˇ nawˇ a sheˍ k'oˆ ma. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ, uˉ nawˬ nehˆ yaˇ ve chi, chi ve awˬ yanˇ chi awˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ gu teh piˇ tuˬ ve. Coˇ ve maꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ keuˆ ve htaˇ, coˇ ve aˬ miˍ shiˍ lonˉ te tawˆ la paˍ leh Einstein k'oˆ ve le. Oˇ ve hpaˇ k'oˆ a, chi tawˇ yaw hkawˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ cawˬ cuˇ yiˍ kehˉ kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui ngaˬ tawˇ yaw chehˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o dawˇ hk'aˇ tcuhˍ maˇ chehˇ kaꞈ cawˬ le. K'ai toˇ ve, chi htaꞈ pa taw dawˇ hk'aˇ cawˬ a yehˉ uiˍ jaˇ. Hk'e ngaˬ hui yaˇ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a maˍ piˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a maˍ piˇ le. G'uiˬsha k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ yawˇ hui G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ htaꞈ htaiˍ hkawꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le cawˬ yaˇ g'a maˍ keu piˇ sheˍ k'oˆ ve, Yaˇ chi awˬ paw tawˆ la chi, yawˇ paw tawˆ la ve awˬ co-e chi Hkaˍnanˍ venˇ ca chehˇ ve teˇ moˍ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga ve yawˇ maˇ mawˬ law oˇ htaˇ, kehˬ awˬ pa awˬ e chi teˇ g'uiˬ chi yaˇ oˉ nawˬ nehˆ chi hk'e le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw uiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ga laˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi yaˇ g'a maˍ hk'e piˇ k'oˆ ve chi nehˆ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve, G'uiˬsha awˬ lawn chi teˇ maˬ mehˆ. Yawˇ ve awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ chi paw la chi yawˇ chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon le. G'uiˬsha kanˉ hk'a hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ teˇ hkehꞈ chehˇ a ve le. G'uiˬsha yawˇ a loˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve le. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a keu piˇ k'oˆ ma yaˇ. Leuˉ leh, ngaˬ hui chehˇ ve ngaˬ hui caˉ daꞈ ve awˬ jaˇ awˬ hkui chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ k'oˆ, lawˇ kiˍ yaˇ geh a cawˇ ve nawˬ caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, heuˆ daꞈ maˇ hpehꞈ chi teˇ g'uiˬ chi, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ dawˇ hk'aˇ hk'aw awˉ lawˉ g'a keu piˇ sheˍ k'oˆ ve, yawˇ chi teˇ g'uiˬ maˇ na g'a sheˍ k'o, te ve teˇ hkeh yawˇ maˇ ca te maˇ ca g'a te taˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:5 hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le nyi ma taˍ-oꞈ k'oˆ a ve le. Hk'e te ngaˬ hui chi nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh yaˇ g'a maˍ piˇ k'o, awˬ lawˉ teˇ hkeh. Chi htaꞈ pa taw nawˬ mawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ taˆ la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tcuh piˇ a ve, chi ngaˬ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Yaˇ chi teˇ g'uiˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tcuh piˇ, yaˇ cawˬ yawˇ tawˇ g'aw ve daꞈ jaˇ uˉ nawˬ nehˆ. Hk'e te leh ngaˬ hui Sunday school saˍ laˍ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ yaˇ tawˇ g'aw tcuh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceh tiˉ te ve awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ laˬ leh ca tawˇ g'aw la ve maˇ hpehꞈ. Hk'e nawˬ hui awˬ pa awˬ e chehˇ ve nawˬ hui aˉ hk'aw chehˇ a chi kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ yaˇ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ g'aꞈ tawˇ g'aw ve hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ taw chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui saˍ laˍ maˍ paˍ maˍ ma cawˬ bvuhꞈ piˇ a leh feu k'oꞈ e piˇ a k'oˆ ve nawˬ hui yaˇ. Hk'e nawˬ caˉ leh hk'e g'aꞈ na g'aꞈ te ceh tiˉ, oˇ hk'e ceh tiˉ te tuˬ loˍ k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ k'oˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te Liꞈ hpu yuˬ leh yawˇ htaꞈ tawˇ g'aw tcuh g'a k'oˆ le. Ngaˬ hui Sunday school saˍ laˍ maˍ paˍ maˍ ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ cawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ g'aw tuˬ ve, oˇ hk'e te nawˬ hui kaꞈ g'a ga laˇ tuˬ ve loˍ k'oˆ ve awˬ pa awˬ e yaˇ. Hk'aˬ hk'e le yaˇ chi teˇ shiˉ Sunday school henˇ ve, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te taw le. Saˍ laˍ ma tawˇ tcuh laˇ ve, g'aw tcuh laˇ ve, oˇ hk'e te nawˬ kaꞈ ga leh, yawˇ htaꞈ hk'a geh g'aꞈ g'a, g'aꞈ g'aw, g'aꞈ tawˇ g'a hpehꞈ naˉ, yawˇ hk'a geh g'a henˇ shiˍ le. Chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi, naꞈ k'aꞈ pui hpeh tsuhꞈ k'oˆ gaˇ k'o le, chi uˉ nawˬ nehˆ dawˇ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ lawˉ kuiˬ piˇ shiˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ nawˬ hui g'aꞈ te g'a hpehꞈ le. Ngaˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ yaˇ paˍ chi nehˆ, uiˍ ve teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ chi nehˆ htaˇ kaꞈ, อนุบาล k'ai ve, k'ai htaˇ gaˬ naˉ, ngaˬ yawˇ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ g'aw tcuh ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ k'oˍ sheˍ htaˇ mawˬ htaw taˆ hkiꞈ k'o, Liꞈ hpu teˇ taw yuˬ leh tawˇ g'aw tcuh ve, peuˬ aˉ lehˬ bon lawˬ leh k'ai ve. Yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ fuˍ hpfuhˇ le nawˬ hui mawˬ chehˇ le. Yawˇ ve awˬ co-e kaꞈ yawˇ geh kaꞈ ngaˬ oˇ hk'e te chehˇ ve, yawˇ tawˇ g'a maˇ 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 cawˬ awˬ lawn mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ cawˬ g'a shaꞈ keu g'a doˆ keu k'o teˇ nyi k'o yawˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ ma. Chi ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te hpehꞈ ve, chi ve chi awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ yoˬ. Chi Liꞈ hpu chi teˇ taw le k'oˆ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ teh laˇ ve mehˍ. Yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te te laˇ ve le. Keh nyiˇ taw teˇ taw, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a maˍ peuˬ le k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Liꞈ hpu chi teˇ taw cawˬ laꞈ sheh k'o, Liꞈ hpu bvuhꞈ leh hpeh tcuhˍ leh taˍ muiˬ hpeꞈ teˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh nehˉ te a k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, Liꞈ hpu chi teˇ taw g'aw ve teˇ hk'aˇ ngaˬ chi ve dawˇ mawˬ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le, chi ve wristband k'oˆ ve le, chi hk'e le ve, teˇ co-e cawˬ mehˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o miˬguiˬ hk'oˆ awˬ caˆ chi teˇ g'uiˬ bvuhꞈ tawˆ la leh, tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ bvuhꞈ keu a ve, oˇ htaˇ teˇ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e yoˬ. Liꞈ hpu bvuhꞈ leh chi hk'e te keu a ve, hpehꞈ pfuhˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ceh teˇ mehˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ k'oˆ ma nawˬ oˇ hk'e ceh ceh te k'o a ma awˬ bon cawˬ. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, laꞈ sheh hpeh ka k'oˆ k'o, laꞈ sheh k'oˆ gaˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Htaiˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ le, Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ cawˬ. Shiˍ mui, laꞈ mui hkui mui, laꞈ sheh k'oˆ laˇ k'o kanˉ te k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Bon kanˉ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'oˆ ma. Nawˬ te ve kanˉ, nawˬ te te k'o G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a cawˬ k'oˆ ma, g'a htawˆ hk'aˬ k'oˆ ma. Nawˬ yaˇ maˍ hk'e le nawˬ maˍ hk'e le nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ k'oˆ ma. ตัวอย่างแบบอย่าง g'a hpehꞈ piˇ k'oˆ ma. Nawˬ maˍ ceh tiˉ leh nawˬ maˇ g'aꞈ te k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yoˇhanˬ liꞈ 13, ehˉ 35 k'oˆ le. Nawˬ hui haꞈ daꞈ k'o, shu nawˬ hui haꞈ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, Liꞈ hpu chi teˇ tawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ gaˇ cawˬ. ตัวอย่าง a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ cawˬ haꞈ daꞈ haꞈ daꞈ k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ daꞈ cawˬ maˇ te tawˆ la cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Te maˍ piˇ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ hui yaˇ maˍ ve le cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˇ moˍ cawˬ k'o awˇ hpawˇ k'ai ve le. Chi teˇ shiˉ chi teˇ moˍ oˇ hk'e k'ai, chi teˇ shiˉ chi teˇ moˍ oˇ hk'e k'ai. Hk'aˬ hk'e te yaˇ chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hui geh henˇ shiˍ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ gaˇ cawˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ yaˇ htawˆ hk'aˬ k'oˆ ma nawˬ te ve awˬ hk'aw lo, chi G'uiˬsha chi ve yaˇ te maˍ piˇ leh ตัวอย่าง a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve Sunday school maˍ ma chi teˇ g'uiˬ le, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ k'o hk'aoˍ sawˉ te shehˍ ma k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi Sunday school loꞈ la ca nyi la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yawˇ htaꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, maꞈ yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ cawˬ mvuhˇmiˬ ve kanˉ maˇ ca kaˇ-oˬ ve, maꞈ hpawˇ hk'a dehꞈ g'a bawˆ ve, k'o yawˇ ve Sunday school maˍ paˍ maˍ ma cawˬ, Sunday school hk'a dehꞈ g'a maˍ ve k'oˆ piˇ, hk'aoˍ sawˉ te g'aꞈ tawˆ la. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te le ngaˬ oˇ hk'e dawˇ law k'o ตัวอย่าง k'oˆ ma henˇ yuˬ kuiˬ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ chi loˍ jaˇ ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh yaˇ cawˬ viˇ k'ai k'oˆ ma. Nawˬ maˍ k'o chi hk'e te maˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te htaˇ k'o chi hk'e te ve. K'o yawˇ kaꞈ a nawˬ chi nawˬ maˍ chi chaw ceh yuˬ maˇ g'a ne, awˬ tehˬ laˇ maˇ tehˬ laˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e te ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ lawˬ piˇ le, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ kawꞈ shaˉ kawꞈ shaˉ na, a mawˬ lawˬ tawˆ la hk'aˬ te k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yuˬ ve chi ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˆ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e te ngaˬ hui yawˇ lawˬ piˇ a ve, hk'aoˍ sawˉ taˇ te, Sunday school maˍ piˇ keu leh hk'a dehꞈ maˍ k'oˆ piˇ a ve, yawˇ kaꞈ na g'a leh g'aꞈ te laˇ G'uiˬsha bon le. Teˇ shiˉ nyi shiˉ hpaˍ k'ai kaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi mawˬ cawˬ yawˇ 10 naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ, 10 naˍ riˍ hpaˇ kaꞈ hk'aoˍ sawˉ k'awꞈ mui caˇ chehˇ k'oˆ ma. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve chi hk'e maˇ heˆ. Chi awˬ nu k'ai k'o 10 naˍ riˍ awˬ nu k'ai k'o, hk'aoˍ sawˉ taˇ mui caˇ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ caˇ gaˇ k'o teˇ naꞈ laˬ leh caˇ, maˇ heˆ kaꞈ aˉ hk'aw caˇ laˬ k'oˆ piˇ ve. Bon yehˬ laˬ leh chi hk'e te maˇ heˆ, awˬ yanˇ maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e te k'o ตัวอย่าง k'oˆ ma henˇ yuˬ kuiˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ ca g'aꞈ nyi bon yehˬ shiˉ nyi ngaˬ hui laˬ ve aˬ htoꞈ ma ca caˇ la ve le. Ca caˇ la ve laˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca na la ve laˇ. G'uiˬsha ca chiˇ mvuh la ve laˇ. ตัวอย่าง chi teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ te k'ai peuˬ leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve maˇ htawˇ hk'aˬ laˇ ve. Hk'e ngaˬ hui yaˇ hk'aˬ hk'e te maˍ kaꞈ maˍ deˇ loˬ yaˇ cawˬ maˇ na yuˬ gaˇ k'oˆ ma. Chi leh a yeˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi leh nawˬ hui kaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ leh nawˬ hui kaꞈ maˍ kuiˬ maˍ cawˇ leh nawˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ mehˍ le. Hk'e awˬ lawn teˇ maˬ k'o G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ uˉ nuˬ nehˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ maˍ keu piˇ. Peuˬ k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ caˉ daꞈ leh nawˬ hui leh ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ cawˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ yoˬ. G'uiˬsha ve nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve nawˬ yaˇ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ yehˬ daꞈ daꞈ hk'aw g'a chehˇ ve, kanˉ daꞈ daꞈ g'a ciˇ ve, kanˉ daꞈ daꞈ g'a te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pa taw leh hpehꞈ g'a laˇ. Maˇ heˆ, awˬ G'uiˬsha pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ve, yaˇ maˍ keu piˇ k'oˆ chehˇ ve, k'o yaˇ k'o nawˬ htaꞈ k'awꞈ heˆ shiˍ naˉ teˇ caˉ, yawˇ G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ uiˍ la mvuh la naˉ. K'o a yeˇ uiˍ jaˇ chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn nawˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh, G'uiˬsha cawˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ k'o, nawˬ hui, nawˬ hui k'oˆ ce, nawˬ hui ce awˬ pa awˬ e htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. Zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ htaˇ maˇ k'oˆ, mui htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve ce, awˬ pa awˬ e k'oˆ chehˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ oˇ htaˇ teˇ co chaw yawˇ heh puiˉ hk'aw teˇ chehˇ leh, Saint Faith kaꞈ maˇ cawˬ leh, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh, te hpehꞈ ve ne. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw, heh puiˉ hk'aw awˬ co-e mehˍ law, venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ co-e law, Sunday school maˍ paˍ kaꞈ cawˬ law. Awˬ pa awˬ e te tuˬ a loˍ ne. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Nawˬ oˇ hk'e dawˇ k'o leh nawˬ dawˇ yaꞈ chehˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh maˇ yaꞈ-o, oˇ hk'e dawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shiˍ laˇ. G'uiˬsha cawˬ chaw yaˇ hpanˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'e te hpanˍ k'oˆ ma. Hpanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hoꞈ awˬ han hk'aw hk'e le te hpanˍ k'oˆ ma. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han cawˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aw chehˇ k'oˆ ma. Hk'e hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve chi hk'aˬ htaˇ le teˇ moˍ teˇ shaˍ teˇ suhˍ teˇ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ le, yehˬ ka taˍ htaˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ k'o, yehˬ ka awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han cawˬ yaˇ teˇ caˉ k'awꞈ maˍ piˇ tcuh gaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha chi hk'e te kanˉ hk'aˇ gu teh k'oˆ ma. G'uiˬsha haꞈ kanˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi yehˬ ka teˇ hk'aˇ tawˆ la tcuh gaˇ k'oˆ ma, yaˇ teˇ caˉ maˍ piˇ ve. G'uiˬsha cawˬ cawˇ ve a ma le, juˇ hk'aˬ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ cawˬ yehˬ ka hk'aw teˇ caˉ te leh yaˇ hpeuꞈ maw maˍ piˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha cawˬ nyi haꞈ shaˉ la ve htawˇ hk'aˬ laˇ ve yehˬ ka teˇ caˉ te leh yaˇ hpeuꞈ maw maˍ piˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi cawˬ nawˬ ceh dawˇ nyi le, bon moˍ laiˉ bon laiˉ moˍ, compassion maˇ k'oˆ le, suhˍ hpaˇ niˇ miˇ maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ ca promote te chehˇ มูลนิธิมิตรภาพไร้พรมแดน ไร้พรมแดน chi kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi teˇ g'uiˬ chaw awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te ve mehˍ. Yaꞈ chi htaˇ kanˉ ngaˬ hk'a k'oˆ k'ai te ve, yaˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, chehˇ kuiˬ piˇ ve, yaˇ shu maˇ te luˬ tuˬ yawˇ hui haꞈ shaˉ piˇ ve, htawˇ hk'aˬ piˇ ve, yawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ te ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te cawˬ daꞈ ve maˇ daꞈ mehˆ. Hk'aˬ naˉ naˍ te daꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ cawˬ awˬ pa awˬ e mehˆ leh awˬ liˇ meuˇ gaˬ k'o, yaˇ cawˬ yawˇ hui geh maˇ chehˇ k'o, yawˇ yaˇ cawˬ yawˇ hui hkawˇ maˇ na g'a hpehꞈ k'oˆ ma. G'uiˬsha piˇ ve awˬ vuiˬ tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ pa awˬ e k'oˆ ma oˇ hk'e te tuˬ ve. Hk'e ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ nyi mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ heˆ htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'e le te leh maˍ piˇ naˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa maˇ cawˬ pa taw leh, awˬ e maˇ cawˬ pa taw leh teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ ceh nyi yaˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ hkawˇ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ na mehˍ. Awˬ lawn, yawˇ awˬ pa awˬ e te tehˬ mehˆ law. Chi G'uiˬsha chi ve teh laˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ chi G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ma, kanˇ paˆ piˇ ve k'oˆ ma, yaˇ awˬ hk'oˆ. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ vuiˬ taˇ jaw k'ai. Liꞈ hpu chi teˇ tawn le, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ nyi k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e k'o chehˇ sha cawˬ sha laˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ leuˇ tuˬ, oˇ hk'e te Moˉseˍ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ k'oˆ ma. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ tuˬ, leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ hui chaw awˬ suhˉ, yawˇ chaw awˬ suhˉ teˇ co-e law chi teˇ g'uiˬ, chaw awˬ suhˉ teˇ co-e k'awꞈ gu k'oˆ ma, taˆ la tuˬ. Chaw awˬ suhˉ teˇ co-e taˆ la tuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ ve chaw oˇ teˇ co-e tiˉ leh peuˬ ve yoˬ, suh yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o G'uiˬsha cawˬ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ k'oˆ ma. Teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e hk'e te taˆ la tcuh gaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ shiˍ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e cawˬ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ taˆ la tuˬ maˍ piˇ cawˇ cawˬ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui hk'e te chiˇ baˬ ve, ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ te k'o, nawˬ dawˇ nyi le. Nawˬ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ k'o oˇ teˇ co-e hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha maˇ shiˍ, G'uiˬsha chiˇ baˬ lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Gawˬ co gawˬ pehˇ k'ai ve le nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo. Ngaˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ cawˬ Htaiˇ liˇ hk'aw kanˉ ca te la leh, bon moˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ nyiˇ shehˆ moˍ hk'e caˉ daꞈ k'oˆ ve, hk'e te kanˉ g'a ga hu te chehˇ-aw. Hpaˍ la htaˇ ngaˬ ceˇ haiˉ hpawˇ taˆ e leh, aˬ hk'aˬ yaˇ geh awˬ Liꞈ hpu ca maˍ piˇ ve, ngaˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ti daꞈ jaˇ. Liꞈ hpu henˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ cawˬ. Liꞈ hpu henˇ yaˇ cuˇ ve haˉ yehˬ kaꞈ cawˬ. Awˬ te caˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, gawˬ cu gawˬ pehˆ k'ai ve, yaꞈ nyi awˬ co-e le. Henˇ paˍ maˇ cawˬ, maˍ paˍ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ daꞈ daꞈ k'oˆ ve yehˬ daꞈ daꞈ ce, oˇ htaˇ awˬ pa teˇ co-e te teh haˉ law k'oˆ ma, missionary htaꞈ caˉ daꞈ g'a leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ teˇ co-e gaˬ leh, caˉ leh k'awꞈ te k'ai maˇ shiˍ ve, maˇ gu teh ve, chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ taˇ la tuˬ maˇ gu teh maˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve, G'uiˬsha cawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te a loˍ cawˬ leh yaˇ teˇ caˉ hk'aˬ hk'e te leh, shu awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Oˇ hk'e te maˇ te htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi gawˬ cu gawˬ pehˆ k'ai ve, hk'e ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ nawˬ taˇ nyi ma taˇ uiˍ le. Yaꞈ nyi chaw chi ma ma deuˇ saˉ te chehˇ tehꞈ, nawˬ a yehˇ maˇ te k'o nawˬ laˬ leh bon ceh ca lawˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ, nawˬ yaˇ Sunday school henˇ maˇ henˇ nawˬ a yehˇ maˇ te. Teˇ nyi k'o oˇ hk'e hpehꞈ k'ai la, hpehꞈ k'ai la g'a ve. Hk'e ngeh ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ, Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ teˇ co-e ceh teˇ maˇ peuˬ tcuh gaˇ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chi hk'e te k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ a ve chi, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ ve yaˇ cawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ k'oˆ le. Ngaˬ hui ve yaˇ cawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti chi le, หมู่ 1 le, ตำบลสันพระเนตร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย chi ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi yawˇ htaꞈ g'a maˍ piˇ naˉ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Sunday school ceh tiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, g'a ga pawˇ daꞈ g'a ga hu te k'o, hpehꞈ k'ai g'a teˇ ceuˬ le le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Sunday school awˬ nyi le le, yaꞈ nyi awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ le cawˬ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ moˍ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ caˇ leh maˇ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ tcuhˍ bon ca lawˬ la chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ yaˇ Sunday school tcuhˍ heˆ chehˇ htaꞈ pa taw leh, hk'a geh kanˉ hu te tcuh gaˇ le. Chi ve hk'a geh chi ve awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ tcuh gaˇ. Sunday school saˍ laˍ maˍ paˍ maˍ ma ve awˬ vuiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ yoˬ. Chi hk'e te laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ cawˬ, yawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, ngaˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le, caˉ leh k'awꞈ k'ai g'a tuˬ cawˬ, yaˇ peꞈ laˇ k'oˆ ma yaˇ. Nawˬ dawˇ nyi, nawˬ yaˇ dawˇ nyi, yaˇ taˆ la ce le, a laˬ laˬ teˇ hkuˇ k'ai ve teˇ ha g'aˇ gaˬ la ve le. G'uiˬsha cawˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ naꞈ laˇ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ yaˇ teˇ caˉ te leh awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh awˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ ma. Hk'e ngaˬ hui chehˇ geh awˬ jaˇ awˬ hkui geh le, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ tawˆ e g'a tuˬ ve. Hk'e ngaˬ hui chi ve maˇ nyi mawˬ leh yaˇ a yehˇ maˇ te k'o, yaˇ chi ve hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ k'o, teˇ nyi k'o, nawˬ yaˇ cawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ maˇ chehˇ k'o, awˬ bon hpehꞈ cawˇ kaꞈ cawˇ ve a ma le, dawˇ haˍ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ naˉ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Yaˇ maˍ tuˬ ve cawˬ, ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ yoˬ. Maˍ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te maˍ le, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hui uˉ nuˬ nehˆ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ keu piˇ le, yawˇ na g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ. Hk'e te leh, oˇ ve maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ g'a te maˍ piˇ k'oˆ ma, ตัวอย่าง g'a te maˍ piˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ve teˇ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ ti nawˬ maˇ na g'a k'o, Sunday school saˍ laˍ ma, saˍ laˍ maˍ paˍ maˍ ma geh mehˉ kaꞈ, ceuˇ caˬ saˍ laˍ mehˉ kaꞈ ngaˬ geh laˬ leh nawˬ hui te daꞈ hpehꞈ a ce. Chi hk'e te laˇ k'o, chi ve yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ g'aˇ lonˉ teˇ gu teh naˉ gu heh naˉ. Oˇ hk'e te peuˬ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Cawˬ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'a geh bon lawˬ htaꞈ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa G'uiˬsha, nawˬ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ duˬ, nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ va leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ duˬ peꞈ laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na g'a htaꞈ pa taw, g'aˇ nuˇ htaꞈ pa taw, nawˬ tcuh taˍ laˇ ve awˬ vuiˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui maˇ te ve cawˬ yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ, ngaˬ hui caˉ leh awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'aꞈ ca caˇ kuiˬ awˬ te, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ te, maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon nawˬ nyi a shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hk'aˬ ve teˇ yehˬ k'a maˇ k'oˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, yaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ k'o, nawˬ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a dehꞈ naˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui shu htaꞈ shaˉ hkiˉ k'awꞈ hk'aˬ piˇ g'a tuˬ, leuˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui lawˬ gaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui yaˇ chi teˇ moˍ le le, chi teˇ g'aˇ le le, yawˇ hui teˇ nyi le le uiˍ taˆ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh teˇ meh, cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ taˆ la g'a tuˬ, nawˬ nyi a shaˉ leh sheh yuˬ piˇ sheˍ. Sunday school maˍ paˍ maˍ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te leh, yaˇ ehˉ ve hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yiˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh teˇ hpawˇ le le uiˍ la mvuh la tuˬ, hk'a geh kanˉ hu te tuˬ, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ piˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.